Böyle iğrenç lan, ben korktum. Neyse. Canavar. Bir dakika. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Küçük yaratık. Bu çok komik olur. Bir dakika. Şöyle yapalım arkadaşlar. Nerede kalmıştık biz? Küçük yaratık. Optimus Robot. Bakalım buna. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Telefonda. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Sinirli. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Dünya dışı, yani uzaylılar. Tamam. Dünya dışı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi karatelik. Ben bunu eskiden yüklemiştim bu uygulamayı. Size tanıtacağım, böyle en sevdiğim. Yankı bu. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Bu ne? Cyborgs. Bu ne ya? Ha, insan sesi ve robot sesi. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Bu ne? Hortlak. Hayalet galiba. Hı. Bu da şarkı söyleyen sincaplar. Android benim tabletim yani. Kafatası maskesi, yani çılgının ki. Bakın buna da. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Sarhoş, yani böyle içki içen, böyle yan yürüyen kişiler. Yani böyle kaba dayılar gibi, böyle gözleri pek görmüyor. İğrenç lan bu. Yani iğrenç derken kötümüş. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Sesi böyle birazcık kalın, birazcık da yavaş. Aynen ya. Kalın ve yavaş. Şimdi dev olsa. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Niye bu kadar? Sincaplar. Kara Cyborg. Bunu biliyorum, bunun oyunu da var. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Bu büyük kanyon da benim en sevdiğim. Benim de. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Bu güzeldi. Şimdi zombi. Şimdi aklıma zombi gelmesin. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Bu da bayağı güzel. Şimdi çocuk. Ben zaten çocuğum. Yani benim boyumdan küçük, böyle 5 yaşındaki çocuklar. Bakalım. Arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Yani benim çocukluk sesime benziyor. Su altı. Abi çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bak Civan. Ördeği de ben bayağı seviyorum. Bu da iyiydi. Ses kodlayıcı aşırı iyi. Bakın. Bayağı iyi. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Pil düşük. Dedik arkadaşlar.
Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Bu da bayağı iyiydi. Darlama yani. Yankı mı bu ne? Tamam lütfen. Dedik arkadaşlar. Evet ben bunu biliyorum. Büyükten ince şeytan. Dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir şey diyeceğiz. Merhaba. Abi şeytanı şaka bir yana gerçeksiz bu mu? Neyse megafon bu çok iyi bak. Tamam lütfen. Dedik Çok iyi. arkadaşlar.